Chronicle khatna bung 2. Israel suante. Hiaite Israel tapate ahi uh: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Dan, Joseph, Benjamin, Naphtali, Gad leh Asher. Judah tapate: Er, Onan leh Salah. Huaite Sua tanu Kanan nu akipan amah laka piang thumte ahi uh. Huan Toupa mitmuhin Judah ta masapen Er ahi kei a, amah a that hi. Huchiin Tamar a tapa ziin Perez leh Zerah a suansak hi. Judah tapate tengteng nga ahi uh. Perez tapate Hezron leh Hamul ahi uh. Huan Zerah tapate Zimri, Ethan, Heman, Kalkol leh Dara, a vek un nga ahi uh. Huan Karmi tapate Akar, thil siangthou a talekpa, Israel hihbuaipa, huan Ethan tapa Azaria ahi. Kumpipa David khanggui. Hezron amah laka a piangte leng Jerahmeel, Ram leh Kelubai. Huan Ram in Abinadab a suang a, Abinadab in Nahson, Judah suante lal a suang hi. Nahson in Salma a suang a, Salma in Boaz a suang. Boaz in Obed a suang a, Obed in Jesse a suang hi. Jesse in a ta masapen Eliab, a nihna Abinadab leh a thumna Simea a suang. A lina Nethanel, a ngana Raddai, a gukna Ozem, a sagihna David. Huan a sanggamnute uh Zeruiah leh Abigail ahi uh. Huchiin Zeruiah tapa Abisai, Joab leh Asahel a thum ahi uh. Abigail in Amasa a suang a, huan Amasa pa Ismael mi Jether ahi. Hezron suante. Huan Hezron tapa Kaleb in Azubah a zi leh Beeroth laka tate a suang a, hiaite a tapate ahi: Jezreel leh Sobab leh Ardon. Azubah a si a, Kaleb in amah adingin Ephrath a pi a, huai in Hur a neihsak hi. Hur in Uri a suang a, Uri in Bezalel a suang hi. Huai nungin Gilead pa Makir tanu kiangah Hezron a lut a, huai zi dia a pi laiin kum 60 a upa ahi. Aman Segub a suansak hi. Segub in Gilead gama khopi 23 nei Jair a suansak hi. Aman amau akipan Kenath leh huaia khoneite khopi 60 toh Geshur, Aramin leh Jair khuate a la hi. Hiaite tengteng Gilead pa Makir tapate a ahi uh. Huai nungin Kaleb Ephrathah ah Hezron a si a, huchiin Hezron zi Abia in Tekoa pa Ashur a suansak hi. Jerahmeel suante. Huan Hezron ta masapen Jerahmeel tapate: a ta masapen Ram, Bunah, Oren, Ozem leh Ahijah ahi uh. Jerahmeel in zi dang a nei a, a min Atarah ahi, amah Onam nu ahi. Jerahmeel ta masapen Ram tapate Maaz, Jamin leh Eker ahi uh. Onam tapate Shammai leh Jada ahi uh. Shammai tapate Nadab leh Abishur ahi uh. Abishur zi min Abihail ahi. Aman Ahban leh Molid a suansak hi. Nadab tapate Seled leh Appaim ahi ua, Seled bel tate neilouin a si hi. Appaim tapa Isi ahi, Isi tapa Sesen ahi, Sesen tapa Ahlai ahi. Huan Shammai unaupa Jada tapate Jether leh Jonathan ahi ua, Jether ta neilouin a si hi. Huan Jonathan tapate Pelet, Zaza leh ahi uh. Hiaite Jerahmeel tapate ahi uh. Huchiin Sesan in tanu chihlouh tapa a nei kei hi. Huan Sesan in Aigupta mi khat sikha a nei a, a min Jarha ahi. Huan Sesam in a sikha Jarha kiangah zi dingin a tanu a pia a, huchiin Atai a neihsak hi. Huan Atai in Nathan a suang a, Nathan in Zadab a suang a, Zadab in Eplal a suang a, Eplal in Obed a suang. Obed in Jehu a suang a, Jehu in Azaria a suang. Azaria in Hazel a suang a, Hazel in Eleasa a suang hi. Eleasa in Sisamai a suang a, Sisamai in Salum a suang. Salum in Jekamia a suang a, Jekamia in Elisama a suang hi. Kaleb suante. Huchiin Jerahmeel a unaupa Kaleb tapate a ta masapen Mesa ahi a, amah Ziph pa ahi. Huan Maresa ahi a, amah Hebron pa ahi. Huan Hebron tapate Korah, Tappuah, Rekem, Sema ahi uh. Sema in Reham, Jorkham pa a suang. Rekem in Samai a suang hi. Huan Samai tapa Maon in, Maon ahi. Beth Zur pa Maon ahi. Ephah Kaleb mi ahi. Haran, Moza leh Gazzez a suang hi. Haran in Gazzez a suang hi. Jadai tapa Regem, Jotham, Gesa, Pelet, Ephah leh Saph ahi uh. Maakah Kaleb mei in Seber leh Tirhana a nei hi, a nei a, Madmana pa Saph, Makbena pa leh Gibea pa Seva a nei a. Kaleb tanu Aksa ahi. Hiaite Kaleb tapate ahi uh. Ephrathah ta masapen Hur tapa Kiriath Jearim pa Sobal, Bethlehem pa Salma, Beth Gader pa Herep. Kiriath Jearim pa Sobal in tapate a nei a, Haroeh leh Manahath kimkhatte ahi uh. Kiriath Jearim inkote, Ithrit mite, Puthit mite, Sumathit mite, Misrai mite, Zerathit mite leh Eshtaol mite a hong kipatna ahi. Salma tapate, Bethlehem, Netophah mite, Joab inkuante, Ataroth Beth Zorith mite, Manahethit mite, Kimkhahath te ahi uh. Huan Jebus a teng laigelhmi inkote, Tirathit mite, Simeathit mite leh Surathit mite. Hiaite Ken mi Rekab inkote pa Hamath akipan a hong paite ahi uh.